Kiay. Sige. Kiay pa. Kiay. Good. Sige, kiay daday ka na. Bounce. Sumbag-sumbag. Sige. Mana? Sige. Kiay. Bounce. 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 Finish na. Wait ka ulit. Ya diga presente, ya diga presente, pasado, futuro, ayer y mañana, te diga presente. Kana, kiay pa, sige pa, kiay pa. Bounce, sige kiay pa. Bounce. Clap na lang siya eh. Oh, sige, clap. Yan. Sige, kiay pa. Kiay, ganyan. Oh, ano na? Sige, yan. Kamay na lang. Sige, kiay. Sige, dance. Ayusin mo yung damit mo. Yan. Sige, go. Dance. Kimbot. Yan yung pinapanood niya. Tapos na yan. Yan. Sige, Kimbot. Ayos, set hands mo. Yan, sige. Yan naman, stepping yan. Uy. Ayan, hindi na sumayaw. Ayan, sige. Clap your hands. Clap your hands. Ano yung stepping na yan? Hand stepping na lang ata yan eh. Sige. Ano, wala na. Ano, sige. Ayos yan, dance mo. Baba ka dyan. Baba ka dyan. Ayusin mo yung punch mo. Yan. Sige. Sige. Yan, clap. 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 Wala na, tapos na. Meron pa yan, antay lang. Yan, kikembot uli yan. Just wait. Yan na. Yan, diba? Bounce! Ganda sumayaw ng anak to. Ayan. Sige. Punch lang ng punch. And then clap. Ayan. Ano na girl? Bounce na lang tayo ng bounce. Yan. Bounce. Bounce. Chararat. Chararat ka. Dito ka, labas ka dyan. Huwag ka dyan sumayaw sa dingding. Yan, wow, kemot. Wow, very good. Wow, ang galing ni baby. Ang galing ni ate mag-dance. Wow, I like it ate. Sige, kemot pa ate. Ayan, wow. Yan, sige, ikembot mo pa. Ano, tapos ka na? Finish na? Ayan, sige. Ano yan? Oh. Lapit na matapos yan, uy.
Anak, finish na. Pagod na siya. Pagod ka na? Pagod ka na, be? Wala na. Tapos na si ate. Bye!